vous les aveugles, à vous les sourds, à vous les lépreux, les assoiffés de Dieu, vous qui détruisez la parole de Dieu, vous qui cherchez Dieu dans les cieux, sachez à partir d'aujourd'hui que Dieu veut dire les cieux. Les cieux veulent dire l'éternité. L'éternité veut dire amour. Et l'amour créa tout. Et c'est comme ça tout finira en amour. Apprenez à ne plus pécher et le pardon vous sera accordé. Considérez ceux qui vous critiquent comme ceux qui vous éduquent. Apprenez à partager, car vous êtes des partages de l'amour divin. Aimez, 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 sans savoir la nature de ce que vous aimez. Évitez de juger, car quiconque ne détient la sagesse, quiconque juge sera jugé. Que l'amour soit votre bouclier. Pardonnez votre frère, afin qu'il se rende compte du mal qu'il vous a fait. Cultivez la sagesse et donnez la preuve de la lumière qui est en vous. Aimez surtout celui qui vous nuit, car c'est celui-là qui vous forme et qui vous montre la vraie face de Dieu. À laquelle vous me suivez en ce moment. Ici, c'est votre humble serviteur, Calice Évolution, le berger Gbochacha. À présent, je suis devant vous pour un nouveau numéro très important. Et si vous êtes nouveau ou nouvelle, abonnez-vous massivement. Surtout, cliquez sur la cloche de notification. Alors, nous sommes devant vous pour un nouveau numéro très important. Aujourd'hui, c'est pour répondre au questionnaire. Aux tous ceux qui ont posé des questions, j'ai tiré les questions sur des papiers pour faire tirage. Parce que les gens sont en train de se fâcher. Ils disent qu'ils m'ont posé des questions depuis plus de 3 mois, depuis plus de 2 mois. Je n'ai pas apporté la réponse. Il faudrait que je fasse l'effort de leur répondre. Mais pour leur montrer qu'il y a beaucoup de questions, j'ai dû rédiger quelques questions ici et faire tirage au sort. Comme ça, ils comprendront que ce n'est pas de ma faute. Parce qu'il y a tellement de questions, il y a plus de 500 ou 600 questions que j'ai pu relever. Mais actuellement, j'ai tiré au moins 15 ou 20 questions de toutes ces questions-là pour apporter au moins la réponse à ces 20 personnes. Mais si j'arrive à tirer une seule question, je vais apporter la réponse à cette personne et après, ainsi de suite. Mais si vous ne m'encouragez pas, si vous n'êtes pas nombreux sur la chaîne, si vous ne partagez pas les émissions, comment voulez-vous que je continue toujours à vous apporter des réponses ? C'est comme si je parle en l'air. Alors, mon numéro, c'est le +229 01 95 57 49 76. C'est à travers ce numéro que vous pouvez envoyer vos questions. Voilà. Donc, on va tirer la première question. Alors, c'est tirage au sort. Regardez bien. Il ne faudrait pas truquer. Voilà. On va répondre à cette question. Ici, c'est Habib. Je veux que vous expliquiez des choses en fongbe, en langue fongbe, pour permettre aux gens qui sont au village, qui ont des portables Android et qui vous suivent, de comprendre aussi des choses. Alors ma question est celle-ci. La jeunesse, il faut conseiller la jeunesse que nous sommes en fongbe. Habib, signé Habib. Il faut conseiller la jeunesse en fongbe. Ça, c'est la première question. Habib. Je vais encore tirer une autre question. Voilà. C'est ça. C'est ça. Vous voyez ? Voici pour Habib ici. Il a dit de conseiller la jeunesse en fongbe. Ici, c'est Marguerite. Mon mari a souvent problème d'érection à chaque fois qu'il veut coucher avec moi. Ce n'est pas un envoûtement spirituel ou c'est normal ? Est-ce que vous avez un conseil à donner aux gens qui ont des problèmes du genre ? Pourquoi à chaque fois que mon mari a envie de faire l'amour avec moi, il ne bande plus ? Mais quand il me quitte, Quand il me quitte, je constate qu'il me rappelle qu'il a bandé. Bon, je ne vais pas répondre à cette question maintenant. Je vais revenir sur cette question parce que ça peut être spirituel et comme ça peut être aussi naturel. Je vais revenir sur cette question. C'est important pour les femmes au foyer. Maintenant, Abou a dit de donner des conseils à la jeunesse, et surtout sur le plan de la pression de la jeunesse. Mais il a précisé que de faire ça en fongbe. Ça veut dire que tout ce que j'ai eu à dire jusqu'à ici, il doit encore tout reprendre. Ou bien que je continue en même temps avec le fongbe. Ou bien on fait comment ? D'accord. Nɔví súnnu, nɔví nyɔ̌nu, è ylɔ́ mì ɖɔ Calix Évolution. Bɔ mi ka ko tunwun ɖɔ ɖo yɛ élɔ́ jí fí ɔ́, un nɔ wá ná kplɔ́n tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ mi bɔ mi nɔ mɔ nukúnnú jɛ jí. Nyɛ ɖésú gbɛtɔ́ un kpo ɖo kplɔ́n yí wɛ, bɔ kplɔ́n nyɛ súnnu gbɛtɔ́ un ko nɔ yí ɖo mɛxó ce lɛ́ɛ gɔ́n, ée un nɔ yí ɖo mɛ e nyɛ súnnu gbɛtɔ́ wú xwe ná lɛ́ɛ gɔ́n lɛ́ɛ ɔ́, kplɔ́n mɔ̌kɔtɔn nyɛ ɖésú gbɛtɔ́ nɔ wá zé afí. Amɔ̌ ɖěe un ka mɔ gbɛ ɔ́ gbɔn ɔ́, é byɔ́ ɖɔ lé è zé gbɛ ɔ́ ɖi ɖěe gbɛ ɔ́ ɖe gbɔn ɔ́ ɖɔhun ɔ́, mǐ ná wa nǔ sɔ́ yi do nú mǐɖée lɛ́ɛ. È zé gbɛ ɔ́ ɖi ɖěe gbɛ ɔ́ ɖe gbɔn ɔ́ ɖɔhun ɔ́, mǐ ná wa nǔ sɔ́ yi do bɔ sɔ ɔ́ é ka ná vɛ́ nú mǐ. Abíbu ɖɔ má ná kplɔ́n mɛ mɛ e nyí jɔwunjɔja lɛ́ɛ ɖo fɔngbe mɛ bónú mɛ ɖokpó ɖokpó ní ɖe nǔnywɛ́ tɔn sín mɛ. Jɔwunjɔja nyɔ̌nu ɖ'é mɛ, súnnu ɖ'é mɛ, mɛ bǐ wɛ mǐ ná kplé ɖó glo ɖokpó mɛ din, mǐ ná ná kplɔ́n mǐɖée lɛ́ɛ. Xó ɖɔ un ɖo fí ɔ́, é nyí ɖɔ mɛ wú gǎn mi wɛ zɔ́n bɔ un ɖo xó mɔ̌kɔtɔn ná ɖɔ wɛ ǎ. É má ka nyí ɖɔ lé è zɔ̌n mì wɛ ǎ. Nyɛ nɔ sin nɔ kpé wú bó nɔ ɖɔ xó énɛ́ ɖě nú mɛɖé ǎ, ɖó étɛ́wútu? Ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ tunwun ɖěe mǐ ɖe gbɔn ɔ́. Ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ, mǐ tunwun ɖěe mǐ ɖe gbɔn ɔ́, bó mɛ ɖokpó ɖokpó ná ɖɔ gbɛ tɔn sín xó nú we ɔ́, a nǎ ɖɔ émí lɛ́ɛ tɔn ɔ́, é wɛ émí ná zé sɔ́ hwlá étɔn wú gǎn émítɔn. Amɔ̌, ɖo kanbyɔ́ Abíbu tɔn mɛ ɔ́, é ɖɔ lé ɖěe mɛ̌mɛ jɔwunjɔja lɛ́ɛ ɔ́, mǐ nɔ ɖo hwlɛndó jí ɔ́, ɖěe mǐ ɖɔ xó ɖó akpáxwé énɛ́ ɔ́ jí nú dɔ̌nkpɛvú lɛ́ɛ bónú yě ní mɔ tɛn bó tunwun yěɖée zán. Hwlɛndó ɔ́, étɛ́ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ mɔ̌? Hwlɛndó ɔ́, má yá wǔ bló nǔ lɔ bléwún. Agbadé nyɛ dó ɖó égbé ɔ́, sɔ ɔ́ má ya agbadé ɔ́ bléwún. Un sá nɔ te bɔ hwe ná hun ɖ'é jí ǎ. Un ka sá nɔ te bɔ sun ná tá ɖ'é jí ǎ. Un sá nɔ te kpɔ́n nǔɖébǔ ǎ. Ée nyɛ dó ɖó do mɛ kpowun ɔ́, sɔ ɔ́ nǎ ya kpowun wɛ. É ɖo mɔ̌ ǎ. Hwlɛndó nɛ́. Hwlɛndó ɔ́, è nɔ mɔ mɛ ɖěvo sín nǔ ɖo bó nɔ jló, bó nɔ ba ná bló ɖi mɛ ɔ́ ɖɔhun. Hwlɛndó nɛ́. Hwlɛndó ɔ́, è nɔ fɔ́n kpowun bó nɔ ɖɔ mì ná su azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó. Hwlɛndó nɛ́. Hwlɛndó ɔ́, é bɔ ɖo alɔkpa gěgé jí, mɛ e lɛ́ɛ tíin bɔ yě ɖó ninɔmɛ ɖé mɛ yě ɖe ɔ́, ó sɔgbe bɔ nǔ ɖě è lɛ̌n bó ná bló lɛ́ɛ ɔ́, gan ko xo bɔ è hɛn ná bló ǎ. Amɔ̌ yědɛɛ sú gbɛtɔ́ ɔ́, è nɔ gbɔn wlɛnwín lɛ́ɛ bǐ xwí jí lobo nɔ bló, bɔ éyá ɔ́, avǐ nɔ wá xwedó. Hwlɛndó nɛ́. Hwlɛndó ɔ́, hǔn má kún. Mǐ mɛ jɔwunjɔja lɛ́ɛ, mǐ nɔ kún hǔn ǎ. Mǐ nɔ zé gbɛ ɔ́ sɔ́ ɖɔ gbɛ ɔ́ ɖo nǎ jó mǐ dó wɛ ɖɔhun. Gbɛ ɖě ɖo mɛ ná jó dó we ǎ mɛ, mǐdɛɛ sú gbɛtɔ́ ná jó gbɛ ɔ́ dó wɛ, gbɛ ná fɔ́n kpo ɖo yiyi wɛ tɛgbɛ. É ɖɔ lé mɛ e ɖo wezun dó wɛ lě ɔ́, é kún sixú fó gbɛ kpɔ́n gbeɖé ó, é ná dó wezun tɔn ma nɔ te ɖo fí e nɔ te ɖó ɔ́, bɔ gbɛ ɔ́ ná kpo ɖo yiyi wɛ. Alimlɛ́ntɔ́ ɖě nɔ fó ali ǎ, é ná yi étɔn ma nɔ te ɖo fí e nɔ te ɖó ɔ́, bɔ ali ɔ́ ná kpo ɖo ali gbe dó wɛ tɛgbɛ. Ɖěe mǐ ɖe gbɔn gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́, é nɛ́. Kplɔ́n ɖokpó géle ná ná mǐ mɛ dɔ̌nkpɛvú lɛ́ɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé: mǐ mɔ nɔ xo dó mɛɖé sín nǔ ó, mǐ mɔ nɔ zé nukún mǐtɔn ɖó mɛɖé sín agban mɛ ó, mǐ mɔ nɔ kpɔ́n ɖó mɛɖé wútu, bɔ mǐdɛɛ lɔmɔ̌ ɔ́, mǐ ná wá mɔ ɖɔ lé nǎ bló ɖi mɛ énɛ́ ɔ́ ɖɔhun ɔ́, mǐ ɖo mɔ̌ bló wɛ ɔ́, mǐ ná wa sɔ́ nyi do nú mǐɖée lɛ́ɛ. Égbé din ɔ́, è nɔ ɖɔ gayi, è nɔ ɖɔ ajo, è nɔ ɖɔ braquage, è nɔ ɖɔ aga mǐtɔn lě kpowun ɔ́, è nɔ ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, hwlɛndó, hwlɛndó wɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɖó. Mǐ ba ná yá wǔ ɖó kwɛ́ ɔ́ zogbe zogbe. A ka ɖa nǔɖé bónú nǔ ma bí ganjí ǎ, bó ná ɖu ɔ́, xomɛ ka ná wlí we. Mɔ̌ jɛ́n wɛ nǔ e a ma ko ɖó hlɔ̌nhlɔ́n tɔn lobo ná hɛn ǎ, bónú a zě ɖó alɔ mɛ ɔ́, é ná kpɛ́n hú we, bɔ a nǎ jɛ ayǐ ɖ'é kɔn. Nɔví, bónú nyɔ̌nu e a jǎ ba vlafo, bɔ nyɔ̌nu ɔ́ é yí wǎn nú kwɛ́ hú gǎn hwɛ ɖésú gbɛtɔ́ ɔ́, é ɖésú ní ba kwɛ́ bó ná we bó. Awo nyɔ̌nu ná ba wɛ, ɖě a ka ɖe ɔ́ jí. Bɔ nyɔ̌nu e jí a ka jɛ ɔ́, é nɔ vɔ́ jló nǔ hú gǎn ɖě hwɛ ɖésú gbɛtɔ́ a ɖe gbɔn ɔ́, ní yi ba kwɛ́ bó ná we bó. Ní yi ba kwɛ́ ɔ́ bó ná we. Bónú nyɔ̌nu ná dó e sɔ́ yi, nyɛ ná dó mɛ hǔn, nɔví, ɖɔ nyí ɖɔ é ɖésú ní ba akwɛ́ ɔ́, bó wá ná émí. Gbɛmɛ fí ɔ́, è nɔ hwlɛ́n dó nǔ ɖěbǔ ǎ, nǔ ɖěbǔ ǎ, atínsínsɛ́n ɖɔhun wɛ mǐ ɖe. Atín e mǐ nɔ dó do mɛ ɔ́ ɖɔhun wɛ mǐ ɖe. Bɔ mɛ e dó agbadé ɔ́, un ko ji ɖo han ce mɛ, bó ɖɔ é kún ná ya ganxixo ɖokpó mɛ xá mɛ e dó teví ɔ́ ó. Ɖó mɛ e dó teví ɔ́, éyɛ́ tɔn ná kpo nukɔn, bɔ mɛ e dó agbadé ɔ́, anya étɔn ɖo égbé, anya étɔn ɖo yǐyá mɛ. Gbɛmɛ fí ɔ́, mǐ cí nǔkún ɖɔhun wɛ. Mɛ ɖokpó ɖokpó ná ya nǔ tɔn gan mɛ wɛ é jɛ xá ɖɔ é ná ya dó é. Mɔ̌ wɛ gbɛ ɔ́ ɖe ɔ́ nɛ́. Mɛ ɖokpó ɖokpó ná ya nǔkún e é dó do mɛ ɔ́, gan mɛ e é jɛ xá ɖɔ é ní ya dó é, mɔ̌ nɔ nyɔ́ nɛ́. A sixú ya nǔ ɖěbǔ, bónú gan towe ma xo ǎ ɔ́, a sixú ná ya wɛ ǎ. Mɛ lɛ́ɛ ɖo wǔvɛ́ se wɛ égbé, bɔ mɔ ɖɔ lé émítɔn ɔ́ ó gblé, ɖé gbɛ mitɔn ɔ́ ó gblé, nǔ e kɔn mi ɖe ɔ́ nǔ ó gblé, ɖɔ lé émí kún sɔ́ ɖó nukúnɖíɖó ɖěbǔ ó. A tunwun nú gbadanu wɛ hwɛ tɔn ɔ́ sín gan ɔ́ ɖe a? Yiya towe hwenu a tunwun nú gbadanu wɛ ɖe a? A nǎ ya nǔɖé lobo ná ɖu, nǔkún ɖé lobo ná ɖu ɖo gbɛzán towe mɛ ɔ́, a tunwun nú gbadanu wɛ é ɖe a? Mɛ lɛ́ɛ nɔ kpɔ́n ɖɔ mí kún jɔ ɖo akwɛ́nɔkún mɛ ó. Énɛ́ wútu ɔ́, mí ná wa nǔɖé mí sixú bló bǐ bó ɖó kwɛ́. Mí sixú ɖo kwɛ́ égbé bó kú sɔ. Ée mítɔn ɔ́ nɛ́. Bɔ é ka ɖó kwɛ́ ɔ́, é ko sɔ́ nɔ wa nǔ e ka gbɛ ɔ́ ɖěbǔ ǎ. A nǎ zé kwɛ́ ɔ́ má ba nyɔ̌nu ná, a nǎ zé kwɛ́ ɔ́ má ɖu gbɛ ná xɔ mɔ̌to. Gbɛ ɔ́ ma ka nyí mɔ̌ nɛ́. Gbɛ mɛ mǐ ɖe ɖo fí ɔ́, é nyí gbɛ ɖé bɔ agbaza wɛ nɔ flú mǐ, alǐndɔ̌n ɔ́ wɛ mǐ ná xo dó. Ɖó alǐndɔ̌n ɔ́, éyɛ́ ko ɖó nǔ mɔ jɛ nǔ mɛ gěgé hú gǎn agbaza e ɖo alǐndɔ̌n, agbaza e mɛ alǐndɔ̌n wá ɖe ɔ́. Ɖó agbaza énɛ́ ɔ́, é bɔ nu lě ɔ́, é sɔ́ ná jɔ wɛ gbeɖé ǎ. Amɔ̌ alǐndɔ̌n énɛ́ ɔ́, é ná kpo ɖo jijɔ wɛ hwe lɛ́ɛ bǐ nu. É zɔ́n bɔ alǐndɔ̌n éyɛ́ ɖó nukún mɔ jɛ nǔ mɛ hú gǎn agbaza ɔ́. Nɔví súnnu, nǔ ɖokpó géé nǎ ɖɔ mɛ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ma hwlɛ́n dó nǔtí ó. Nyɛ ɖo fí ɔ́, bónú ɖɔ nǎ hwlɛ́n dó nǔ ɔ́, un sán kpo ɖo nukɔn mitɔn fí ǎ. Bónú nǎ hwlɛ́n dó nǔ ɔ́, un sán ɖo nukɔn mitɔn ɖo fí ǎ. Ɖó nǔ e nukún nyɛtɔn mɔ é sukpɔ́. Un ka gbɛ́ dó lobo ná kpin gbɛ ce mɛ sín ta nú mi ɔ́, mɛ ɖěvo lɛ́ɛ tɔn lɛ́ vɔ́ hú gǎn nyɛtɔn. É wɛ zɔ́n agbɛ̌dó ya jí ɔ́ wútu, lobo ná tínmɛ gbɛ wúvɛ́ a se ɖo gbɛ towe mɛ ɔ́, lobo ná tínmɛ nú gbɛtɔ́ ɔ́, mɛ ɖěvo ná zé alɔ tɔn agba xwíí, é jɛ étɔn tínmɛ nú we jí ɔ́, towe hwe. Mɛ ɖokpó ɖokpó gbɔn wǔvɛ́ ɖé mɛ dandan có wá ɖo niveau ɖé. Nǔ ka ko nyɔ́ ǎ. Mɛ e ɖo nu lě bó kpo xó ɖɔ wɛ bó kpo gbɛ mɔ wɛ ɔ́, nǔtí ko nyɔ́ n'i ǎ. Ɖó bǐ xwíí hɛn ná vɔ́ gblé sɔ e jǎwe ɔ́. É wɛ zɔ́n a kpo ɖo gbɛ lě, bó ɖo afɔ dó kɔ́ mɛ wɛ lě ɔ́, ma ɖɔ nǔ ko nyɔ́ nú émí ó. Fɔ́n bó ɖo gǎn dó wɛ. A ma dó gǎn ǎ ɔ́, a sixú wa nǔɖé bló gbɛ mɛ fí bɔ é ná kpá we ǎ. A ma dó gǎn ǎ ɔ́, a sixú wa nǔɖé bló gbɛ mɛ fí bɔ é ná kpá we ǎ. É wɛ zɔ́n nǎ byɔ́ ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ ɖé, bó mi ja nǔ ɖěbǔ bló gbé ɔ́, mi tɛ́nkpɔ́n bó tunwun ɖɔ lé ée bló gbé mi ka ja ɔ́, é ka kplá mi sɔ́ yi nukɔn a? Égbé ɔ́, mǐ ná zé kpajlɛ́ kléwún wá ɖyɔ̌vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ gɔ́n. Ɖyɔ̌vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ vɛdó ɖɔ lé ée Mawu ko ɖɔ yě nyí nyɔ̌nu kpowun ɔ́, nǔ e ɖo yě wú ɔ́ bǐ ɔ́, yě hɛn ná sa lobo ná mɔ kwɛ́. Mɛ e ko ɖo nǔ e ɖo wǔtu tɔn sa wɛ, cóbɔ hwɛ wá su ɔ́, mɛ énɛ́ ɔ́, nɛ̌ wɛ a ka mɔ ɛ ɖó? Est-ce que é ka wa nǔ ɖo gbɛ tɔn sín ali jí a? É nɔ nyɔ́ nú yě nǔgbó, bɔ sɔ ɔ́, yě nɔ kpi tan kpowun ɖɔ sɔ ɔ́, nyɛ kpó gǎn ɖě kpó nɔ tɔ́n, nyɛ kpó ministre ɖě kpó nɔ tɔ́n, nyɛ kpó gǎn ɖě kpó nɔ tɔ́n. Égbé ɔ́, a mɔ gbɛ tɔn, é ná blá wǔ nú we. Gěgé yětɔn nɔ vɔ́ yi zán bójú, bɔ é jɛ sɔ ɔ́, agbaza bǐ nɔ vɔ́ gblé. Mɔ̌ jɛ́n súnnu ɖésú ná mɔ tɛn ná ɖó nyɔ̌nu ɖé ɖo xɔ mɛ, kabǐ má mɔ tɛn ná ɖɔ xó nyɔ̌nu bɔ nyɔ̌nu ná yí wǎn n'i wútu ɔ́, é ná dó ta nǔ lɛ́ɛ bǐ mɛ, bó ná zé kwɛ́ ɖó ta, bɔ kwɛ́ énɛ́ ɔ́ jɛ́n wɛ ná mɔ hwɛ̌ cóbɔ nyɔ̌nu ná yí wǎn n'i. Bónú kwɛ́ ma ɖe ǎ, nyɔ̌nu ɖo fínɛ́ ǎ wɛ a? Jɔwunjɔja lɛ́ɛ, mi bló dɛ̌dɛ̌, mi mɛ e ɖo wlɛnwín nylakan ɖěbǔ mɛ, bó ɖo kwɛ́ ɖó wɛ ɔ́, kwɛ́ ɔ́ ná jó mi dó. Ɖó kwɛ́ ɔ́, má ɖɔ xó jɔ xó tlélé nú mi ɔ́, kwɛ́ ɔ́, mɔ ɖíɖó wɛ. Bɔ a ma ko wá bǎ mɛ wɛ a nǎ ɖe, bó ná hɛn kwɛ́ ɖó alɔ mɛ ǎ ɔ́, kwɛ́ ná zán we. Bɔ a lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ sɔ́ yi gǔdo, má vɔ́ yi kplɔ́n gbɛmɛ sín ninɔmɛ, có ná hɛn kwɛ́ ɖaxó wú. Mɛ gěgé nɔ vɛdó ɖɔ ée Zǐnsú ɖó mɔ̌to ɔ́, nyɛ lɔmɔ̌ nyɛ ná ɖó mɔ̌to. Nyɛ ɖo fí din ɔ́, Mi mɔ nyɛ ɖo te ɔ́, mi mɔ ɖo ali jí ɔ́, mi ma vɛ́ dó ɖɔ évolution ɔ́, éo, ɖěe nyɛ ɖe gbɔn mi mɔ nɛ́. Ná kun mɔ̌to ɖěbǔ mi mɔ ɔ́, mɔ̌to ná bɔ mɔ̌to acokpa ɖěbǔ mi mɔ ɔ́, ɖěe nyɛ kpé wú bó bló ɔ́ nɛ́ mɔ mi ɖe nɛ́. Un ɖo nugo ná nyí ɖó mɛ ɖěbǔ wú wɛ ǎ. Mi ná mɔ bó mi bɔ un cí gbɔn ɖěbǔ wú. É wú un kpé bó ɖe ɔ́ nɛ́. Un sɔ́ ɖó gǔdo nukɔn fí ɖěbǔ ǎ, ɖěe un ɖe gbɔn ná mɔ nɛ́. Un ɖo nǔ ɖěbǔ ná sá xá mɛɖé wɛ ǎ, ɖó gbɛtɔ́ gěgé tíin bɔ nǔ e ma nyí ǎ wɛ nɔ xlɛ́ togun mɛ. Yě ɖésú gbɛtɔ́ ka yi tí ɖo xwé yětɔn lɛ́ɛ gbe ǎ. Gbɛtɔ́ tíin din bɔ a mɔ ɛ ɔ́, é ná hɛn mɔ̌to ɖaxó agɔ̌ jí. Mɔ̌to ka nyí étɔn peut-être ǎ. Bɔ gan wá xo lě ɔ́, é ná zé mɔ̌to ɔ́ jó nú mɔ̌tonɔ, bó ná lɛ́ kɔ byɔ́ gbɛ tɔn ɖésú ɖésú ɔ́ mɛ. Nyɛ ɖo gbɛ énɛ́ ɔ́ ɖěbǔ ná zán wɛ ǎ. Mɔ̌ ka ba nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ wɛ un ɖe, ɖó un ɖɔ lé influenceur, influenceuse, bɔ a mɔ yě ɖo YouTube jí, TikTok jí, WhatsApp jí, a mɔ yě lě ɔ́, a nǎ ɖɔ gbɛ yětɔn ko nyɔ́. Yě ɖésú gbɛtɔ́ kpáxɔ mɛ ko nɔ dɔ́, bó ka ná xlɛ́ ɖɔ lé gbɛ mitɔn ko nyɔ́, bɔ bóyá aga sín wlɛnwín wɛ ná zé ɖó ta, bó ná xlɛ́ ɖɔ lé émí ɖo aga, émí mɔ kwɛ́ bó ɖó ɖ'é mɛ, alors que nǔtí ka nyɔ́ n'i ɖ'é mɛ ǎ. Axɔ́sú gbɛtɔ́ ɔ́, a ma tunwun ǎ ɔ́, a nǎ lɔn byɔ́ mɛ, bó ná mɔ ɖɔ ko lé è zǎn émí wɛ. Mɛ ɖěbǔ ní ma zán mi bónú mi ní byɔ́ nǔ e ma kan mi ǎ mɛ lɛ́ɛ ó mɛ ó. Mi bló dɛ̌dɛ̌. Má mɔ sɔ é ka ná vɛ́ nú mi. Akpáxwé mǐ ɖe din é ɔ́, é nyí akpáxwé ɖé bɔ è ma ɖ'é mɛ ǎ ɔ́ nɔ mɛ ǎ, bɔ wamlɔví sɔ́ nyi nǔtí ǎ. É ní nyɔ́ nú we mɔ̌ pɛ́ɛ́, wa nǔ, wa nǔ, cí te ɖó hwɛɖée wú, cí te ɖó hwɛɖée wú, bó dó gǎn ɖó hwɛɖée wú. A nǎ mɔ nǔ jɛ́n wɛ. Dɔkun e nɔ lín ɖo mɛ sí ɔ́, dɔkun e mɛ ɖésúnɔ tunwun fí ɖě kwɛ́ ɔ́ nɔ gosín ɔ́, dɔkun e nɔ lín ɖo mɛ sí lɛ́ɛ nɛ́. Bónú hwɛsú gbɛtɔ́ ɔ́ kwɛ́ ɖu a ɖe, a ma tunwun fí e nɔ gosín ǎ ɔ́, gan 10 mɛ wɛ gan ná xo bɔ fí e kwɛ́ nɔ gosín mɔ sɔ́ gosín fí ɔ́ ǎ, a ma ná se wǔvɛ́ a? Azɔ̌ ɖé a ka kplɔ́n vlafo, nǔɖé a nyɔ̌ bló vlafo, bɔ kwɛ́ nɔ gosín nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ mɛ nú we ɔ́, étɛ́ a ɖo sínsɛ́n dó wɛ ɔ́, azɔ̌ e a kplɔ́n kpó alɔ towe nu, é ná wá nyɔ́ nú we jɛ́n wɛ. È ma xo dó mɛɖé bɔ é yi dó ta gbɛ̌ wluwlu ɖé mɛ ó. È ka ji gbɛtɔ́ hǔn, gbɛtɔ́ ní tɛ́nkpɔ́n bó yi kplɔ́n. É wɛ zɔ́n hwɛsú gbɛtɔ́ ma yi kplɔ́n ǎ ɔ́, kplɔ́n tɛ́ wɛ a ka ná vǐ towe lɛ́ɛ? Hwɛsú gbɛtɔ́ e ɖo gbɛmɛ lě ɔ́, a wú yi kplɔ́n ǎ, bɔ kplɔ́n tɛ́ wɛ a ka ja ná vǐ towe lɛ́ɛ? É wɛ nyí ɖě mǐ nɔ mɔ bɔ nɔ nɔ tɔ́n xá súnnu ɖokpó xá vǐ tɔn ɔ́ nɛ́. Mǐ nɔ mɔ tɔ́ bɔ é nɔ tɔ́n xá nyɔ̌nu ɖokpó xá vǐ tɔn ɖě sú jí sín xomɛ ɔ́, ɖó é yi kplɔ́n cóbó ji vǐ ǎ, bɔ kplɔ́n ɖě ma yí ǎ ɔ́, ɖě éyɛ́ tunwun gbɛ ɔ́ ɖó ɔ́, mɔ̌ ná zé vǐ tɔn lɛ́ɛ sú ɖó ɔ́ nɛ́. Bɔ wǔvɛ́ nɔ wá sukpɔ́ sɔ. Gbɛtɔ́ ɖe din bɔ vodún e ɖo jǐ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ná ɛ jlɔ̌ jɛ bɔ é ná sa nǔ ɖo bǎ mɛ ǎ. Vodún e ɖo jǐ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ná ɛ jlɔ̌ jɛ bɔ ajɔ̌ e wa é ɖe ɔ́ é ná wa ǎ. Vodún e ɖo jǐ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ná ɛ jlɔ̌ jɛ bɔ é ná nɔ ninɔmɛ e ɖe énɛ́ ɔ́, é ná nɔ mɛ ǎ. Gbɛtɔ́ ɖe din bɔ é ɖó ná dó gbɛ̌ ǎ, có ɔ́ é gbɛ́ è nɔ bló, ɖó do ma ba nú mɛɖé. Mɛɖé ma ba ná ba do nú mɛɖé gbɔn alɔkpa lɛ́ɛ lɛ́ɛ jí. É wɛ nɔ dɔn mɛ lɛ́ɛ byɔ́ wluwlu énɛ́ lɛ́ɛ mɛ. Mi ka ɖo nǔ sa ɖo bǎ mɛ ɔ́, káká jɛ égbé ɔ́, nǔtɛ́ wɛ a ka mɔ ɖ'é mɛ káká jɛ égbé? Mɛ lɛ́ɛ tíin ɔ́, yě sí gbɔn zǎn mɛ ǎ. Yě sí nɔ wunzɛn káká bó ná ɖo zǎn mɛ ká ná xo 1 heure, 2 heures kɔ́xota dó yě gbeɖé ǎ. Cóbɔ yě kɔn nɔ bló do ma ba nú mɛɖé. A ji vǐ towe hǔn, tɛ́nkpɔ́n bó yi fá nú vǐ towe, bónú vǐ ɔ́ ní tunwun do e jí é ɖe ɔ́, bɔ a nǎ jɛ su vǐ nɛ́ tɔn nyí jí sín kpɛví. Hwenu ɔ́, vǐ ɔ́ su ɔ́ ná nyí vǐ ɖo alɔ towe mɛ. Gbe ɖɔ vo, sɛ ɖɔ vo, asi nɔ ná kplɔ́n vo vǐ, bɔ tɔ́ wá xwé ɔ́, ɔnvɔ ná kplɔ́n vo vǐ, bɔ xó wá nyí gbe we ɖo xɔ mɛ. Nyɔ̌nu ɔ́ nɔ étɔn, súnnu ɔ́ nɔ étɔn. Normalement ɔ́, nyɔ̌nu ɔ́ ná nɔ súnnu ɔ́ glɔ́ bɔ gbe ɔ́ ná nyí ɖokpó ɖo xɔ mɛ, bɔ kplɔ́n ɔ́ ná nyí ɖokpó. Hwenu ɔ́ vǐ lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ ɖó xɛsi ɖi sí gbɛ ɔ́ tɔn. È kpɔ́n ɖě gbɛ ɔ́ ɖe gbɔn bó lɔn byɔ́ mɛ ɔ́, è nǎ ɖu winnyá sɔ. Égbé ɔ́, mɛ ná mɔ ɖɔ lé yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ nɔ kú hú gǎn mɛxó lɛ́ɛ. Ɖó tɛ́ wútu? Agban e zé ɖó ta yěɖée ɔ́, é hú gǎn yě. Yě sí hɛn ǎ. Yě sí hɛn ǎ. Kú jɛ́n ná ɖa. Akwɛ́ ɔ́ mɔ ɖiɖó wɛ, a ma ko ɖó jlɔ̌jɛ ɖě ná ɖó nǔnywɛ́ zinzin. É hɛn kwɛ́ wú ǎ ɔ́, ma byɔ́ mɛ ó. Wa azɔ̌, yi kplɔ́n azɔ̌, yi azɔ̌ mɛ, yi kplɔ́n, bó tunwun gbɛmɛ zán, cóbó jɛ gbɛmɛ nú wa jí. Gbɛtɔ́ ɖě din bɔ égbé, é ɖó 18 ans, 19 ans, ó xɔ mɔ̌to bó gbá xwé bǐ. Zaan ɖé ɔ́ é kú bó jó dó, gbɛ nɛ́ ǎ. Alǒ 23 ans bó kú, 30 ans bó kú, gbɛ nɛ́ ǎ. Nǔ e hwɛ sú gbɛtɔ́ a zǎn alɔ towe bó bló ɔ́, é wɛ nyí kú, bó ɖo tagba dó nú we égbé din. É wɛ nyí azɔn, bó ɖo biba we mɔ égbé din. É wɛ nyí akóbá nukúnmyá, bó ɖo biba we mɔ égbé din. È nɔ gbɔn bokɔ́ lɛ́ɛ gɔ́n, è nɔ gbɔn oli lɛ́ɛ gɔ́n, è nɔ gbɔn fí lɛ́ɛ fí lɛ́ɛ, bó kɔn sɔ́ nɔ wá ɖe akpa yětɔn lɛ́ɛ ǎ. É lɛ́ɛ bǐ xwíí nɔ nyí kú, bó nɔ mi gúdo. Mi ɖó hǔnkúnkún ɖo gbɛ mitɔn mɛ. Mi bló dɛ̌dɛ̌ kpódó gbɛ ɔ́ kpó. Mi ma dó zun ɖó gbɛ gúdo ó. Mi bló dɛ̌dɛ̌ ɔ́, nǔ e ba mi ɖe ɔ́, mi ná mɔ. Mɛ ɖěbǔ wá gbɛ mɛ fí, bó gbɔn ali e ɖó ná gbɔn, bɔ nukɔn yi ná tíin n'i ɔ́, Mawu ɖɔ mɛ e sɛ́ we dó gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́, é sɛ́ we dó kpowun bónú a nǎ nɔ xlóló kpowun bɔ kwɛ́ ná wá kpowun nú we ɔ́, é ɖo mɔ̌ ǎ. Mi ɖó ná gbɔn nǔ lɛ́ɛ mɛ zlɛ́, mi ɖó ná gbɔn wǔvɛ́ lɛ́ɛ mɛ zlɛ́, cóbó ná mɔ nǔ e ba mǐ ɖe ɔ́ sín le. Cóbɔ Jezu Klísu ɔ́, é ná ná mǐdɛɛ gbɛ ɔ́, gbɛ ma ɖó kpodo e kɔn mǐ ɖe din é ɔ́, è ma hu i hwɛ̌ ǎ. È xwe ɖó aklúzu jí. Aklúzu énɛ́ ɔ́, é bló gbɛ wǔvɛ́ nɛ́. É bló gbɛmɛ wǔvɛ́. Có a nǎ nɔ gbɛmɛ ma ɖu gbɛmɛ le ɔ́, a ɖó ná se gbɛ wǔvɛ́ hwɛ̌. Égbé ɔ́, yɔkpɔ́vú gěgé tíin bɔ yě ɖo mɛ ma sí ɖo nu mɛ. Yě ɖo mɛ ná sí wɛ ǎ. A ɖɔ xó nú yě ɔ́, ji ma kplɔ́n gbé jɛ́n è nǎ dó nú we. Ɖó ɖěe éyɛ́ mɔ nukúnnú jɛ gbɛ wú gbɔn ɔ́ nɛ́. Hwenu a ka ma sí sín gbe zán wɛ, bó ɖo ma sí sín zɔnlin ɖi wɛ ɔ́, mɛ e wú a ɖo ma sí sín zɔnlin ɖi wɛ ɔ́, a tunwun nǔ e nyí ɔ́ a? A tunwun nǔ e éyɛ́ nyí ɔ́ a? Hwenu e gan ná xo, bɔ é ná kpɔ́n gɔ̌n towe ɔ́, a nɔ é ɖo azě. Hwi lɛ́ mɔ a ka nǔɖé bló wɛ bónú nǔ ná xɛ lɔ ɖé, a ɖǒ mɛ sísí bónú gbɛtɔ́ ná nɔ gǔdo towe ɔ́, a ɖǒ a? Égbé ɔ́, mǐ ná xlɛ́ mǐ ɖó to jí. A ɖu mɔ̌likún ɔ́, è nǎ xlɛ́ to jí. A xɔ mɔ̌to ɔ́, è nǎ xlɛ́ to jí. A gbá xwé ɔ́, è nǎ xlɛ́ to jí. A da asi ɔ́, è nǎ xlɛ́ to jí. A yi tomɛ ɔ́, è nǎ xlɛ́ to jí. Bɔ nǔ mitɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, to jí e mi nɔ xlɛ́ ɖó. Bó ka mi ná dɔ́ ji. Gbɛtɔ́ e ɖo akpá towe bó ɖo wǔ lɛ́lɛ́ dó we lɛ́ɛ ɔ́, yě yí wǎn nú we a nɔ vɛdó a? Ɖěe hwɛ ɖe gbɔn ɔ́, yě ɖo mɔ̌ xá we hwɛ nɔ vɛdó a? Nǔ ɖokpó ɔ́ mi nyí wɛ mi nɔ vɛdó a? Ɖě a ko ɖe ɔ́, ó vɛ́ gbɛtɔ́ wú. Súnnu a ko ɖó ɔ́, ó vɛ́ copine towe wú, xɔ́ntɔn towe nyɔ̌nu wú. Asú a da ɔ́, ó vɛ́ famille towe, dadá towe, nɔví towe, ó vɛ́ wútu tɔn. Asi a da ɔ́, ó vɛ́ gbɛtɔ́ wú. Xwé a gbá ɔ́, ó vɛ́ gbɛtɔ́ wú. Mɔ̌to a ɖó ɔ́, ó vɛ́ gbɛtɔ́ wú. Ɖě a nɔ mɛ kpowun ɔ́, ó vɛ́ gbɛtɔ́ wú. Bɔ étɛ́wútu è ma ka sixú nɔ gbɛmɛ fí kpowun, bó wlí bo nú miɖée, bɔ nǔ e ka mɛ ɖokpó ɖokpó wɛ ná bló, bó ná cí xwíí ǎ? Bɔ è ɖo mɛɖé zé xlɛ́ to wɛ, è ɖo mɛɖé zé ɖó to jí wɛ, mɔ ɖo mɛɖé zé xlɛ́ to jí wɛ, mɔ ɖo nǔ bǐ xlɛ́ to jí wɛ. Bɔ é nɔ se énɛ́ wútu ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ sɔ́ nɔ asúxwé ǎ. Égbé din ɔ́, a mɔ nyɔ̌nu ɖěbǔ égbé din ɔ́, un ɖó vǐ ɖokpó, un ɖó vǐ we. Bɔ mɛ e ka dó xo nú bó ji vǐ nú ɔ́ lo? Vǐ ɖokpó, vǐ we, vǐ ɖokpó, vǐ we. Ɖó étɛ́wútu? Jlǒ. Statut WhatsApp, statut TikTok, mɛ ná lɛ́ kpɔ́n wɛ. Mɛ ná vɛ́ dó lɔ kplé mɛ e ɖo nukúnmɛ wěwé xlɛ́ we ɖo dɔ̌n ɔ́, mɔ̌ jɛ́n wɛ é wé ní sɔ́ yi xomɛ a nɔ vɛdó a? A vɛdó ɖɔ lé ɖě é ɖe gbɔn bó xlɛ́ ɖo statut WhatsApp jí ɔ́, mɔ̌ wɛ é nyí sɔ́ yi a vɛdó a? Mɛ ɖokpó kwɛ́ sɔ́ hôtel fí ɖé, a nǎ ɖe vidéo sɛ́ dó we. Sixú kwɛ́ sɔ́ yi restaurant fí ɖé ɔ́, a nǎ ɖe vidéo ma dó statut. Hwɛ ɖó énɛ́ ɔ́ mɔ wɛ ɔ́, a vɛdó ɖɔ lé é ɖo jlǒ kókó mɛ, bó ma ná asúxwé ǎ, gbɛ mɔ̌kɔtɔn ɖé wɛ nɔ ɖó mɔ ɖu sí. Yě ɖo avǐ ya cóbɔ a tunwun ǎ. Yě ɖo avǐ ya wɛ cóbɔ a tunwun ǎ. Hwɛ gɔ́n a mɔ ɖɔ lé é vo. É ɖo avǐ ya wɛ cóbɔ a tunwun ǎ. É ɖo wǔvɛ́ se wɛ cóbɔ a tunwun ǎ, bɔ gbɛ towe nɔ jló we cóbɔ a tunwun ǎ. Ɖě ná gbɔn mɛ ná zé hwɛ wá ninɔmɛ éyɛ́ ɖe bó ɖo avǐ ya wɛ ba éyɛ́ ɖe, bó ɖo fúflú we wɛ, wɛ a gɔn tó xwé towe gbe ɔ́, é ná mɔ wǔvɛ́ nú we, é ná mɔ ɖɔ lé a wǔvɛ́ se wɛ, ɖó éyɛ́ ko dó cígán bó wá gɔ̌n towe, ó blá perruque bó wá gɔ̌n towe, ó blá nǔɖé lɛ́ɛ lɛ́ɛ bó wá gɔ̌n towe, hwɛ ɖo asú towe xwé bó ɖo ya ji xá asú towe wɛ, bɔ vǐ e a ji lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ nyí dɔkun towe sɔ́ hwɛ ma tunwun nɛ́. É wá fínɛ́ ɔ́, é ná ɖo kwɛ́ ná we wɛ, má ɖo nǔ lɛ́ɛ ba ɖó wǔtu towe wɛ ɖi a zé hwɛ ɖó wǔvɛ́ mɛ ɖɔhun. É tó ɖó azɔn ɖo wǔtu, a tunwun a? É tó ɖó sida ɖo wǔtu ɖo fínɛ́ din ɔ́, a tunwun a? É tó ɖó azɔn magbɔ magbɔ ɖo wǔtu ɖo fínɛ́ din ɔ́, a tunwun a? É ma ɖo nǎ ɖɔ nú wɛ nɛ́. Hwi lɔmɔ̌ gosín asú ɔ́ xwé bó wá cí étɔn ɔ́ ɖɔhun. Nú gan wá xo ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ lé émí da agba. Agba ka da énɛ́ ɔ́, vǐ ná dó gǔdo we. Ɖó a sɔ́ ɖo fínɛ́ bó ná kplɔ́n ɖě vǐ ǎ. Kplɔ́n kógélé vǐ lɛ́ɛ mɔ gɔ̌n towe wɛ nyí ɖɔ súnnu ɖě wá ɔ́, súnnu ɖě nɔ wá, súnnu ɖě wá ɔ́, súnnu ɖě nɔ wá. Nú súnnu a ka nyí ɔ́, nyɔ̌nu ɖě wá ɔ́, nyɔ̌nu ɖě nɔ wá, nyɔ̌nu ɖě wá ɔ́, nyɔ̌nu ɖě nɔ wá. Hwenu a ka jó asú towe dó, kabǐ a jó asi towe dó, bɔ vǐ e mi ka ji lɛ́ɛ ɔ́, a vɛdó ɖɔ mɛ ɖěvo ná wá da we, bó ná hɛn vǐ énɛ́ lɛ́ɛ ɖi ɖě hwɛ ná hɛn vǐ lɛ́ɛ gbɔn ɖɔhun wɛ a vɛdó a? Vǐ énɛ́ ná se gbɛmɛ wǔvɛ́, bɔ sɔ ɔ́, è ja xó ɖɔ gbé ɔ́, a nǎ ɖɔ vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖó nǔ din ɔ́, è kún nɔ tunwun nú émí ó. Papá gěgé tíin ɖe din bɔ vǐ yětɔn lɛ́ɛ nɔ kpɔ́n yě gɔ́n ǎ, có vǐ yětɔn lɛ́ɛ ka ɖó kwɛ́ ganjí. Ɖě hɛn yě gbɔn ɖo kpɛví wɛ vǐ lɛ́ɛ nɔ kpɔ́n. Yawó yɔ̌yɔ́ ɖě wá da, bó jó nɔ yětɔn dó, ɖě yawó yɔ̌yɔ́ hɛn yě gbɔn bɔ yě wá sú gbɔn wɛ yě nɔ kpɔ́n. Wǔvɛ́ mɛ e jó yě dó ɖó kɔ nú nɔ yětɔn wɛ vǐ lɛ́ɛ nɔ kpɔ́n, bɔ égbé din ɔ́, a ba ná nyí papá cóbɔ é gló. Ɖó vǐ lɛ́ɛ ba ná kpɔ́n gɔ̌n towe ǎ. Ɖó a dó vɛ̌ nú vǐ lɛ́ɛ, ɖó gbɛɖuɖu ɖo lanmɛ nú we. Hwenɛ́nu ɔ́, a mɔ dó nú asi xó, asi tɛ kan we ǎ, a dó xo ní ba fí ɖé gbɔn. Dɔ̌nkpɛvú e mǐ nyí égbé ɔ́, hlɔ̌nhlɔ́n wɛ è nɔ ylɔ́ mɔ̌. Ée mǐ ka hlɔ̌nhlɔ́n égbé din ɔ́, mǐ ní wa azɔ̌, bó ka sí to e mɛ mǐ ɖe ɔ́ sín lɛ̌ bǐ. Élɔ́ ma ja jó, ma ja jó ó. Ma ba mɛ sí ó, ma ba mɛ sí ó. Ma hɛn mɛɖé nú gblé, ma hɛn mɛɖé nú gblé ó. Nɔ sɔ towe jí, bɔ nǔ e kan we ɔ́ bló. Bó ka tɛ́nkpɔ́n ba do nú hwɛɖée, bó tunwun fí a ka ná gbɔn ɖó gbɛ towe wú bɔ ɖagbe ka ná tín nú we ɔ́, ba do nú hwɛɖée bó tunwun bó gbɔn bɔ ɖagbe ná tín nú we. Ma dó ta nǔɖé mɛ ó, bónú atín e ɖo gbɛzán towe mɛ wɛ è nǎ yí, lobo ma ná we atínsínsɛ́n gbɛmɛ tɔn ɔ́, hwenu e a ɖu atínsínsɛ́n ɔ́ fó ɔ́, é sɔ́ ɖo ɖěvo ná jí nú we wɛ ǎ. A ka dɛ bɔ atín e ka ɖo gbɛzán towe mɛ a hú sin ná ganjí, é wá jɛ atínsínsɛ́n ná we jí ɔ́, a nǎ ɖu káká sɔ́ yi. É vɔ ɔ́, é ná vɔ ná we ɖěvo. A ka gbɛ́ énɛ́ ɔ́, bó zé atín e ɖo gbɛzán towe mɛ jó nú mɛ lɛ́ɛ, bɔ è nǎ we atínsínsɛ́n yětɔn ɔ́, gan wá xo ɔ́, a ka ná se wǔvɛ́ ɖó a ɖu vɔ ɔ́, é vɔ wɛ. Kú nú aɖiɖa wɛ. Asi nú towe vɔ ba zé mɛ ɖěvo tɔn ǎ, ma nɔ nyi ní flú we ó. Wlǐ bo nú hwɛɖée, bó ka se tó nú atínkɛnkwín, a nǎ nu gě, sigá, mi ɖe miɖée sín zǐnzán walɔ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ. Bó tunwun ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ kún sin kplá mi sɔ́ yi fí ɖé ó. Atínkɛnkwín, hwlɛ̌nú fún mɔ atínkɛnkwín nu wɛ, mɔ sulabi nu wɛ, mɔ ɖo lɛ́ nu wɛ ɔ́, nǔ e nyí ajɔxanú bó ɖo gbɛzán towe bó nyí xó ɖo xo towe mɛ lɛ́ɛ ɔ́, wá yá ɔ́, hwɛ nɔ dó amlɔ nɔ kplé mì fatigué sí. A ka fún mɔ ɖo nǔ ɖokpó lɛ́ɛ bɛ́ ɖó nǔ e lɛ́ɛ mɛ wɛ ɔ́, é yá è nɔ wá sauter. Bɔ un ɖɔ AVC, é kú vawun, accident, nǔ lɛ́ɛ nɔ jɔ kpɔ́. Bɔ gbɛ̌dídó wɛ zɔ́n bɔ mɛ gěgé ɖo wǔvɛ́ se wɛ. Vǐ nɔ ji vǐ égbé din bɔ é sín mɔ vǐ tɔn wlí ǎ ɖó vǐ ɔ́ ko ɖo ganxó. Ó ɖo ganxó, hwenu e ka ɖɔ gbɔ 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 é ma se nɛ́. Ɖě ka fó ɖó ɔ́ nɛ́. Vǐnɔ kpó vǐtɔ́ kpó ji vǐ égbé din bɔ égbé din ɔ́, vǐ lɛ́ɛ din yǒ kú. Ɖó gbɛ̌ e dó hwenɛ́nu ɔ́, asi e da hwenɛ́nu ɔ́, é wɛ zɔ́n din ɔ́ égbé ɔ́, è sɔ́ ɖo mɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ mɛ égbé ǎ. Asi ɔ́ ko hu i, kabǐ gbɛ̌ e dó ɔ́, gbɛ̌ ɔ́ ko empoisonné tɔn. Égbé ɔ́, mi wlí bo nú miɖée, mi nyɔ́ miɖée zán, bó nɔ fí ɖokpó. Hwenɛ́nu ɔ́, mi ná mɔ gbɛ ɔ́ sín lilo bó ná ɖu, bó ka ba do nú miɖée, bó tunwun du e jí e mi zɔn bó wá gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́, bó tunwun nǔ e vɛ́ nú mi ɔ́, bó tunwun sɛ́n e mi ná nyi ɖó miɖée wú bɔ ɖagbe ná tíin ɔ́ bɔ é vɔ. Alǒkan ce nyí +229 01 95 57 49 76. Calice Évolution, le berger Gbotsatsa. Égbé tɔn sɔ́ mɔ̌ ná hu wɛ ǎ. È ɖɔ ma bló émission mi ɖó Fɔngbe mɛ, un ka bló nú mi. Mi yí nǔnywɛ́ ɖ'é mɛ. È ma sin xomɛ bó nɔ xó sɔ́ dó nú mɛɖé ó. È ma sin xomɛ ó. É ná cɛ nú mi. É yi zǎn. Écoute frère, l'homme n'est que trois choses dans la vie. Ce que tu es, ce que tu as envie d'être, et ce que les autres pensent de toi. Alors, accomplis ta mission sur terre. Regarde pas les autres, frère. Regarde devant toi. Ne regarde jamais derrière.